Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла, реиҳа хра злоу атемақәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аиааира ду амшныҳәа азгәарҭеит ҳтәылаҿы. Асовет Еидгыла афырхаҵа Ражден Барцыц иҿцәажәара архив аҟынтәи. Аԥхынтәи асезон азы аҽазыҟаҵарақәа цоит аԥсшьацәа рыдкыларазы. Абас ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Лаҵарамза 9 рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира амшныҳәа азгәарҭеит адунеи атәылақәа жәпакы рҟны. 76 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи. Аиааира азгәаҭара иазкыз аныҳәа хацыркын Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Уахь имҩахыҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт, избанзар аҿарацәагьы абиԥара аиҳабырагьы ирдыруеит Аиааира агара ҵакыс иамоу. Уи аҽны агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа рацәан. Урҭ рыхҳәаа злырхиеи сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 76 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳҭнықалақь аҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа нап дыркын идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Араҟа ашәҭқәа шьҭарҵеит аветеранцәа, Аԥсны анапхгара, жәлар реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Аиааира амш, о, ушԥахарац уара, уаҿын аҵыхәтәантәи иԥырӷәушәа абылра. Иццышәхьаз амҩа, ҳа ҳаныз ҳазхәыцуа ҳԥеиԥш, ишҳалшоз иааскьаҳгон ари амш, абри Аиааира амш, хәылфҩыла еибаркуп, ари аныҳәа зашлара иатәуп, ари агәырӷьа. Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа нышьҭарҵан анаҩс имҩаԥган аныҳәатә арратә парад. Равняйсь! Смирно! Шагом! Марш! Равнение на середину! Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 76-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне! Ура! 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 Вольно! Смирно! На одного линейного дистанции! Равнение направо! Шагом марш! Аруаа шьаҿеиқәшәала идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ианиас ашьҭахь аныҳәа иалахәыз рзы аконцерт мҩаԥнагеит Урыстәылатәи абыжьбатәи арра база арратә оркестр. Убасгьы абаҟа аҿаԥхьа ииасит ԥсра зқәым аполк еиднакылоз. Дара рнапаҿы иркын Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, иара убасгьы иҭахаз рфотосахьақәа. Есышықәса ари аусмҩаԥгатә мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуан, аха сынтәа апандемиа иара убас амшцәгьа ирыхҟьаны акциа алахәылацәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҵан. Аха егьа ус иҟазаргьы, аиааира аагара зыбзоурахаз, уахи-ҽни афронт аҿы иҭахоз, афашистцәа итҟәаны иргоз, урҭ рахьынтә иахьа уажәраанӡагьы зхабар ыҟам аибашьцәа ргәаларшәара анаунагӡатәразы, урҭ руацәа рфотосахьақәа аанкыланы акциа рҽаладырхәт. Амиџьба Леуа Кәасҭа-иԥа, акыр абри аибашьра аанҵәазаргьы, аибашьра дуӡӡа зҽалазырхәыз, дыӡны, дыбжьаӡны дыҟан, иан, иаб, иаҳәшьцәа ԥшьҩык амҩаду ианыԥшыло итәан, џьара ицәаара ҳбома ҳәа. Аха ишыҟалах, аԥшаара дуӡӡақәа ирыбзоураны абри ауаҩԥсы дҳаԥшааит, нахьхьи Ростов аобласт Новобатайск ҳәа иахьашьҭоу ақыҭаҿы, шықәсык аԥхьа иԥсыжырҭа убраҟа иҳаԥшааит. Аҳаҭыртә грамотақәа ианашьаны хьыӡла-ԥшала убраҟа джуп, сабду иашьа аиҵбы иоуп, дҭаацәараӡамызт, 24 шықәса заҵәык ихыҵуа. Зпатреҭ зқәу саҳәшьа ду лоуп. Аибашьра далахәын, даҽаӡәгьы, саҳәшьцәа дуцәа даҽаӡәгьы далахәын. Араҟа сышьҭахьҟа иааиуа иркуп. Сабду, сабду иашьцәа, Абарҭ зегьы злахәу ааҩык роума сара сҭаацәара иатәу, абра исыманы сааит, сҩызцәа иркуп. Ҳәара аҭахума, ари ныҳәа дууп иахьа, аха ахьаа алаӷырӡ иацуп. Ари ҭоурыхуп, ари аҭоурых аиқәырхара аҭахуп. Изшыжәдыруа еиԥш, џьоукы иахьа еицаркырц иаҿуп ҳара ҳҭоурых. Ҳара ҳазлахәу, Аԥсны жәлар злахәу аҭоурых ауп ари, Урыстәыла мацара ракәӡам. Абри аиқәырхара азыҳәан ҳара аҭакԥхықәра ду ҳадуп. Убри ауп ҳара ҳҽазҵәыхны ари ҳзадгылоу. Хаҭала спатреҭ зку Бебиа Ҳазари-иԥа Грышьа, ари сабдуцәа дреиуан. Дқәыԥшын, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, арра маҵура дахысуан. Иахьа уаҵәы даауеит ҳәа иҭаацәа шизыԥшыз аибашьра иалагеит. Дыхнымҳәӡеит. Изакәызаалак, абри аҟара шықәса ҵуеит, изакәызаалак акгьы ҳмаҳаӡац абри иӡбахә ала. Асовет аамҭазыҳәангьы ҳишьҭан. Уи ашьҭахьгьы иахьа иаҳагьы аԥшаарақәа мариахеит, интернетлоума, аха дахьҭахаз, дахьыӡыз, дахьыбжьаӡыз ҳәа акгьы ҳаздырӡом. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа маи 10 ашьыжь аиааира амш идиныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран Борис Қәҭарба. 1944 шықәсазы 17 шықәса зхыҵуаз арԥыс арра иԥхьеит. Аибашьра зегь дахысит, ианашьоуп Кавказ ахьчареи аиааиреи рзы амедалқәа. Аслан Бжьаниа аветеран иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиааира амш азаагараҿы илагала ду азы, изеиӷьеишьеит агәабзиареи ақәранҵыра дуи. Шәагымхааит иахьатәи Аԥсны шәгылараҿы. Ақәра дула ижәгааит. Шәажәа ҳалесуеит, ибзиоуп, иҳалоуп, иҟәандоуп, ишәыгымхо шәааигааит. Аҿар ишәымоу, шәывагылоу. Шәыдмырԥхашьааит. Абзиара шәзаалааит, иҭабуп даараӡа. Убыс Анцәа ду сиҳәоит, ҽа кыр шықәса, 100 шықәса аиубилеи, нас 110, шәнеиуа, шәҳавагылан, шәыхшыҩ шәара, шәҭаацәа, шәрылагәырӷьо ҭагылазаашьа Анцәа шәиҭааит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ҳа ҳзырцәажәоз шәара шәоуп, шәара шәоуп аиааира дуӡӡа аазгаз, убри ашьҭахьгьы арыцҳарақәа иаҟаз шәдыруеит, убырҭгьы ҿырԥштәыс ирымаз шәара шәакәын. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыхьӡала абри аҳамҭа хәыҷы, абри сыхьӡала, абригьы сыхьӡала, Моца. Абригьы сыхьӡала. Иара убасгьы атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аиааира ду амш лыдиныҳәалеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Екатерина Синявская. 19 шықәса лхыҵуан Екатерина аибашьра данцаз, далан азинтә артиллериатә гәыԥ, иланашьоуп Германиеи Иапониеи риааиразы амедалқәа. Бадра Гәынба аветеран илзеиӷьеишьеит агәабзиара, ақәра ду, иланеишьеит аҳамҭақәа. Аиааира ду амш азгәарҭеит иара убас Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. 7000-ҩык инареиҳаны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан зыԥсадгьыл ахьчара ицаз Гәдоуҭаа рахьтә 3000-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ихынҳәыз рҟынтәи аӡәы заҵәык иоуп араион аҟны инхо. Иҟаз амшцәгьа иахҟьаны иҳаҩсыз ашықәсқәа реиԥш инарҭбааны аныҳәа азгәаҭара залмыршахеит, аха абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара уеизгьы имҩаԥган. 66 шықәса раԥхьа аиааира ду аагара зхы ақәызҵаз ргәалашәара ахьӡала уахь инеит ауаажәлар маҷҩымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан араион анапхгара, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәылатәи арбџьармчқәа абыжьбатәи арратә база аруаа. Очамчыра араион аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы асовет жәлар иргаз аиааира 66 шықәса ахыҵра инамадан аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраҿы иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага абџьар иаҵагылаз Очамчыра араион ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 15 000-ҩык иреиҳан. Иахьазы абарҭ зегь рахьтә аиааира амш ныҳәа иаԥыло ветеранк иоуп. Шьыжьнаҵы Очамчыра араион анапхгареи арратә комиссариат аиҳаби Леуарса Қьыбыр-иԥа Ашәба идырныҳәалеит аиааира амш. Аныҳәа хыркәшан Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху араион акультуратә хан аҿы. Араҟа еизаз рҟазара ддырбеит ахан аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы гәыԥқәеи жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль Ерцахә артистцәеи. Ахақәиҭра агара рхы ақәырҵеит миллионҩыла аруааи аҭынч уааԥсыреи. Аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз рхыԥхьаӡараҿы имаҷмызт Аԥснынтә ицаз аибашьцәагьы. Дара рахьтә иҟоуп хьыӡла-ԥшала аҩныҟа ихынҳәыз, убасгьы иҟоуп иҭахаз, зхабар ыҟамкәа ибжьаӡыз. Иахьазы зыԥсы ҭаны инхаз аветеранцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ҳара ҳархив аҿы иҳаԥшааит Асовет Еидгыла афырхаҵа Ражьден Барцыц иҿцәажәара. Иара иԥсҭазаара далҵит 2002 шықәса рзы, аинтервиу анҵан акыр шықәса раԥхьа, аха иахьагьы актуалра амоуп хымԥада. Ражьден Барцыц деибашьуан Аахыҵ Кавказ, анаҩс иҽаликааит Керчтәи аӡыбжьахала аплацдарм аанкылараҿы. Аӡхәыҵалара здыруаз Ражьден иԥышәа акыр ихәарҭан аибашьраҿы. Аидысларақәа раан Ражьден аибашьцәа аџьаԥҳани афатәи рызнеигон. Амшынтә аршьаҟа адесант Новороссийсктәи абаӷәазаҿы иӡхыганы иртәон, далахәын Севастополь аҭарцәра. Иара аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәаразы ихҵан Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Расскажите, пожалуйста, о своей боевой биографии. Ну, моя биография. Родился я в городе Гагра, рос я в Гаграх, был призван в армию в 42 году. Попал я в 34-ю курсантскую морскую бригаду. Но я не стану сейчас говорить о мелочах. И участвовал я в боях за Северный Кавказ, под Орджоникидзе, Беслан, там, эти, ну, весь Северный Кавказ, в 34-й морской бригаде. Был ранен, контужен. Оттуда попал я в госпиталь. С госпиталя я выписался, ушёл я уже в морскую часть, десант на катера, мотоботы под Новороссийск. Участвовал я в боях на Малой Земле. В десанте участвовал за Новороссийск, взятие Новороссийска, участвовал за Тамань, взятие Тамани. Первую высадку десанта в Керчи высаживал. И за Керчь я получил Героя Советского Союза за десантную операцию. Ну, операция была очень серьёзная. Высаживали десант, потом снимали десант, тяжёлые бои, зимнее время, январь, декабрь месяц, 43-й год. Ну, после освобождения города Керчи я участвовал в Севастополе. Из Севастополя вернулся обратно на катерах. И мы уже тралили мины, очищали Азовское, Керченский пролив, Азовское море и Чёрное море. И закончил я службу свою в 46-м году, в мае месяце. С тех пор приехал домой, начал жить, работал на разных должностях. Был директором холодильника, был директором турбазы, кемпинга. Вот такую работу я исполнил до сегодняшнего дня. Я ещё работаю. Числюсь, работаю директором кемпинга, ну, в кемпинге. Не знаю, что будет дальше. Такая моя автобиография, короткая. Ражден Михайлович, вот на войне это же страшно. Только, по-моему, сумасшедший не боится. Вот самый страшный день в вашей военной. Ну, жить все хотят, и жизнь самая дорогая в жизни. Но когда есть приказ, когда есть надо, и когда среди твоих друзей, товарищей стоять, как можно трусить? Как можно бросить и трусить? Ну, безусловно, много погибало, особенно в эту Отечественную войну сильно погибали ребята. Большие были жертвы. Если мы в десант уходили 100-200 катеров, то мы возвращались почти 50%, 50% погибали. Это высадка десанта, были очень серьёзные, в тылу врага, под ураганный огонь шли. Десант высаживали в ночное время только лишь, а днём вообще показаться нельзя было. Со всех сторон могли отбомбить. Ну вот взять сегодня, ребята, мы говорим страх. Вот показали ж наши абхазцы, страха ж не было у ребят. Сколько ребят погибло. Сейчас молодёжь погибли. Пацаны что, в армии были, те, которые погибли вчера и сегодня? Они ж уже практически, это душа человека, от него зависит его преданность к своей родине. Я сегодня отслужил, ты завтра твоя очередь, завтра отслужи. А когда надо, все вместе соберёмся и будем бить того, кого надо. Я так считаю. Да, но до некоторых сейчас не доходит вот это всего. Вот обидно. Я вот смотрю, сегодня молодёжь так себя ведёт. Ну, просто даже обидно становится. Ну, я даже не знаю, что это за кощунство. Это, по-моему, от родителей тоже много зависит. Очень много. Много зависит. Воспитание. Как ты воспитаешь, если твой сын, не знаешь, где он ночует, чем занимается, куда, что принёс, ты не интересуешься, что он принёс домой. Конечно, где он оделся, как оделся. Я пока своё старое одеваю. А мог бы воровать тоже. Что я пришёл, я мог бы гораздо грабежом заниматься. Зачем? Мне не надо чужое. Я своим. То, что есть, хватит. Ничего не хочу, ничего не хочу. Мой сын тоже воевал, наверное, вы тоже знаете. У него почти слепой, минус 7 глаза. Ну, всё, он участвовал во всех боях. Я горжусь им. Вы знаете, и он гордится, и я горжусь. Я даже когда, такая гордость, что даже до слёз мне доходит. Горжусь тем, что он воевал. Почему? Здоровый парень должен не воевать. Ну, глаза, глаза, я понимаю, тяжело. Вам вот, у вас тоже очки носите? Да, тоже почти минус 7. Вот. Почти тяжело, особенно когда дождливые погоды. Неприятно. Да, ты как слепой идёшь. Очки в кармане надо носить. Вот он уходил, каждый раз две-три пары очков в запас брал. Без очков это как мишень. Да, ясно. Вот пришлось воевать, воевал, я горжусь. Ничего, книжку не принёс. И не надо. Прекрасно будем жить. Дай Бог. Аллах есть, Бог есть, поможет, посмотрит. Мир будет, руки есть, всё. Ну, конечно, всё будет, всё будет, лишь бы была жизнь. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Агәыҳалалратә фонд «Помним» ахантәаҩы Леонид Лакербаиеи уи ихаҭыԥуаҩ Лиалиа Чамагәуаԥҳаи Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзы хатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз Сергеи Иахагоев идырныҳәалеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иааирԥшыз агәымшәареи ахамеигӡареи рзы аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Леон иорден ахьианашьаз. 28 шықәса рышьҭахь Сергеи Иахагоев амедаль инапаҿы иоура иамоуп ахатәы ҭоурых. Абри аҭагылазаашьа убас еиԥш иҟан. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иқәҵарала, 1994 шықәса азыҳәаны иара абри Иахагоев Казбек ианашьан Леон иорден. Ҳарҭ ус традициас иҳаман, сара ирацәаны, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Нхыҵ Кавказаа зхатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз рызҵаарақәа снапы ианын апрезидент иҟынтәи. Абас аорденқәа занаршьаз анырацәахалак, ҳцон дара ахьынхо рҭыӡҭыԥқәа рҿы, ауаа еизганы, егьины убас ауаа ирбо, ираҳауа ираҳҭон. Аконцертқәа мҩаԥганы абра Аԥснынтәи ҳашәаҳәацәа, ҳакәашацәа ҳаман ҳцаны, ранацәа дара зегь алархәны убас ираҳҭон. 1994 шықәса рзыҳәаны убас ҳцеит Ҟабарда-Балкариатәи Ареспубликаҿы, ҳахьнеиз изаҳгеит ажәларагьы, аха иара дақәымшәаӡеит, дыҟаӡамызт. Абри ианашьаз Леон иорден ырхынҳәны иааҳгеит абрахь. Иара 10 шықәсаҟа убри ашьҭахь Аԥсныҟа дмааӡеит, данааи, нас иара зхатә гәаԥхарала иеибашьуаз уа Ҟабарда-Балкариатәи Республикаҿынтә иааз еиҳабыс дрыҭаны напхгара риҭон, убас даныҟалагьы абрахь дааит. Данааи, сорден абаҟоу иҳәан, ҳашьҭалт, иҳамбаӡеит. Иҳамбаӡеит, нас иахьа ҳҳәеит, уаҵәы ҳҳәеит, сара архивқәа рҿы сцеит, егьи, иара ара са снапы ианын, иҳамбаӡеит иааихҵәаны, иахьагьы уаҵәгьы, амза 10 рзы Аԥснатәылахьчара аминистрраҿы убра ианаршьеит, еиҭа дырхынҳәит. Иахьа иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәоит Аԥсны Ахада Бжаниа Аслан Гьаргь-иԥа абри аиаша мҩа иахьақәиҵаз азыҳәаны, иара убасгьы атәылахьчара аминистр, аинрал полковник Ануа Владимир, иара убас аинрал полковник Ҵәыџьба Беслан. Хочу упсэу ҭабуп сказать народу Абхазии. Хочу сказать упсэу ҭабуп Ляля Чамагуа. Хочу сказать Леониду Ивановичу Лакербая, То, что они не забывают добровольцев, всегда посещают. Где надо, всегда мы их находим. Что надо, всегда уважение добровольцам видим от этих людей. Упсэу хочу сказать. Леонид Лакербаиеи Ҟабарда-Балкариантәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхеилак ахантәаҩы Сергеи Иахагоеви убасгьы иалацәажәеит агәыҳалалратә фонд аԥхьаҟатәи аусура атәы. Я, конечно, рад, что получилось так, что ты приехал. Нам обязательно надо будет связаться со всеми руководителями добровольческих организаций везде, потому что мы хотим собрать воедино весь материал, который у нас есть по добровольческому движению. То есть у нас уже почти готов наш сайт, куда мы будем вгонять и вбивать видео, аудиоматериалы, газетные материалы, книги и так далее, чтобы любой человек в Абхазии мог зайти, и не только в Абхазии, на этот сайт, познать, что такое подвиг добровольца. И я очень рад, что так получилось, что у тебя сегодня несколько дисков съёмок, которые делал Юсуф Гукетлов во время войны. Удивительный человек, уже в солидном возрасте, который не боялся идти на передовую и всегда был на передовой. И для нас это, конечно, дар колоссальный. Я за этот дар тебе хочу сказать огромное спасибо. Мы, конечно же, все эти диски вернём. Сделаем так, чтобы они стали доступны через наш сайт всем в Абхазии. И я думаю, многие материалы, которые там есть, могут быть, нигде не могут быть. У нас есть большой архив в абхазском телевидении, но я, пользуясь случаем, хочу обратиться и к нашим ребятам, которые снимали и фотоматериалы, и видеоматериалы, и аудиоматериалы, всё, что связано с добровольцами, мы это будем делать в широкий доступ. Мы это всё вернём и всегда будем делать ссылку на тот источник, который у нас реально есть. Нам это нужно. И я, в принципе, конечно, был бы рад, если был бы не только этот военный материал, а предматериал. Вот мы говорили с Любовью Николаевной Сосналиевой недавно. Я её попросил просто: «Люба, можно будет вообще материалы, которые есть по Султану Асланбековичу? Не только военные, а до этого, с его службой связанные и так далее в советской армии». Людям же это будет интересно. И, конечно, мечта такая, чтобы любой человек мог зайти на сайт, нажать там «Султан Сосналиев» и получить полную исчерпывающую картину. И где обязательно будет место и тебе, нашему дорогому. Асабша ауха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ацхыраара лырҭеит Урыстәыла атәылауаҩ. Елена Ларина дынхоит Екатеринбург, лшьапқәа рҿы аиқәҳәалагақәа ахьԥжәаз инамаданы лхала аныҟәара лцәыуадаҩхеит. Ахҭыс ҟалеит Гегатәи аӡхыҽҽа азааигәара. Уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рҿы адырра роуит 18 сааҭи 20 минуҭи рзы. Аԥшаара аиқәырхаратә гәыԥ дрыԥшааит ааха зауз. 5 километрак шьапыла асакаса данҵаны дыргеит амҩа хадаҿынӡа, уа амедикцәа дрыҭан. Лара уажәазы Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп, лыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылам. Аекспертцәа разгәаҭақәа рыла, сынтәа аԥхынтәи асезон қәҿиарала имҩаԥысраны иҟоуп. Уажәнатә ҳтәыла иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Урҭ рыдкыларазы аобиектқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Риҵатәи аҳәырԥсараҿы амҩақәа акатран ықәырҵоит, аҵлақәа еилырхуеит. Март месяц аахижьҭеи аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Амшқәагьы сынтәа ишыҟаз жәбеит, иахьҳнамҭақәозгьы рацәоуп. Хәыҷык ҳахьахьымӡагьы ыҟоуп, аха иаарласны урҭ аусурақәа рызегь хҳаркәшоит. Уи амҩа аҵырффара, амашьына дуқәа уаҩ бжьоуп, автобус дуқәа, ирԥырхагоу аҵлақәа, ашәаԥыџьаԥ игылоу рызегьы 2 метрак инеирҳаны, глубокая обрезка ҳәа ишырҳәо еиԥш, иҟаҵоуп. Коммунальная службақәа еиқәҳаршәеит, ҳаиқәшәоуп, агәамсам ақәгара, аӡы мҩангага атрубақәа еиқәшәоуп, афымца лаша еиқәшәоуп. Ҳара ҳахиоуп атурист идкылараҿы. Атуристцәа бзиа ирбо аҭыԥ ԥшӡарақәа ирхадароуп Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Лаҵарамза 1 инаркны уи иаҭааит 4000-ҩык иреиҳаны ауааԥсыра. Иара ҳазҭалаз ашықәс инаркны 23 053 000 мааҭ инацҵаны абилеҭқәа рҭихьеит. Аҳаԥы аҭалараан асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, аусзуҩцәеи уи иаҭаауеи асабрадақәа рҿоуп. Убасгьы ари амчыбжь азы аԥхын аамҭазы азин мчы ашьақәыргылара иахьынӡазыхиоу азҵаарақәа шьҭыхын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар Гагра имҩаԥигаз аусутә еилацәажәараҟны. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аштаб еиқәнаршәеит 2021 шықәсазтәи аԥхынтәи аԥсшьара аамҭазы ауаажәларратә еиҿкаара ашьақәыргыларазы ԥсшьара иаауа ршәарҭадара аԥҵаразы аусуратә план. Уи инақәыршәаны атурист маршрутқәа зегьы рҟны амҩахылаԥшратә маҵзурақәа ргәыԥқәа ахархәара рыҭахоит. Иара убасгьы иаԥҵахоит шьапылатәи апатрульқәа, уахи-ҽни аусура иазыхианы еиқәыршәахоит аоперативтә усҭҵааратә гәыԥқәа. Ари амчыбжь азы Галтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы иаатит ашьақар чымазара змоу рзы ашкол. Ари араион аҿы ҳазҿу агәамбзиара змоу рхыԥхьаӡара маҷым. Урҭ аҭыԥан иақәнаго ацхыраара роурц азы ихымԥадатәны иҟан. Ари ахԥатәи школуп ҳтәылаҿы аусура иалагаз. Дара цхыраагӡа дуны иҟоуп ашьақар чымазара змоу ауааԥсыра рзы. Ииашаны ахымҩаԥгашьа, рыфатә-рыжәтә ацклаԥшра, агәкамыжьра ари аҭагылазаашьаҿы уҳәа ашкол ахықәкы хадақәа ируакуп. Апроект анагӡара алшеит Европатәи Аидгылеи Еиду амилаҭқәа реиҿкаареи рыҿиара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны. Адиабет ашкол апроект нагӡахоит атәылауаҩратә уаажәларра адгылара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны Европатәи Аидгылеи Еиду амилаҭқәа реиҿкаара еицырзеиԥшу аԥшьгарала. Ашьақар чымазара ашкол хықәкы хадас иамоуп. Раԥхьаӡа акәны, ауаҩы ашьақар чымазара диагноз анизықәдыргылалакгьы, ахәышәтәырҭахь данҭашәалакгьы, абарҭ ашкол, абри ашкол аҿы аҵара иҵоит. Ииҵо, жәаҳәарада, ахәышәтәырҭа ашьҭахь ауаҩы ичымазареи рхала ианеизаанхалакгьы, ауаҩы идыруазароуп ииашаны алаҵа ҟаиҵозар иара, аинсулин алаҵа ҟаиҵозар ииашаны илаҵара, шаҟа алаҵа аҭаху, мамзаргьы ахәшә ижәозар ианыжәтәу, шаҟа иара ифатә-ижәтә ацклаԥшра. Убри зегьы нас иҟоуп аҭагылазаашьақәа, жәаҳәарада, нас ауаҩы ашьақар чымазара змоу ишьақар анхало, мамзаргьы ашьақар анкаҳауа, убри зегьы ииашаны ичымазара аныҟәгара ауаҩы ирҵароуп хықәкы хадас иамоу абарҭ ҳашколқәа. Ари шьҭа ахԥатәиуп ашкол Аԥсны иааҳартуеижьҭеи, ԥасатәи ашколқәа ҩба Гагреи Аҟәеи иаартын, уи иаанартит ауаажәларратә еиҿкаара центр развития ҳәа изышьҭоу. Уи иара абри апрограмма, Европатәи Аидгыла апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны актәи аетап ала иаартын. Ҳара абыржә Гал ақалақь аҿы иааҳартыз ашкол иара убри апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аҩбатәи етапуп. Избан Гал? Избанзар Гал араион аҿы инхо ҳауаажәлар иаҳҭахын ироурц аҭыԥан аҳәаа иахымҵакәа ацхыраара роурц, зҵаарақәак рызцәырҵыр иара абри ашкол аҿы аҵара рҵарц, уа аус луеит аендокринолог, идлырҵалоит рчымазареи дареи, рчымазара ишықәныҟәатәу ииашаны, уи зегьы хәыда-ԥсадоуп. Гәадуроуп ҳара ҳзыҳәан Гал араион аҿы абас еиԥш иҟоу ашкол ахьааҳартыз. Ҳаԥхьаҟагьы аус дуқәа ҳзышьҭоуп, ҳара ҳгәы иҭоуп уи нас Гәдоуҭеи Очамчыреи макьана иҟаӡам абас еиԥш иҟоу ашколқәа. Нас ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп абас еиԥш иҟоу ашколқәа раартра. Ари амчыбжь азы арҭ ажәабжьқәа ракәын ҳара ҳҽазаҳшәеит, урҭ игәылҭәааны шәызнагара. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.